Tamamen sessiz bir odaya girersin. Bir anda kendi nefesini, yutkunma sesini, hatta kalp atışını bile normalden daha yüksek duymaya başlarsın. Bu garip değildir. Buna duru ses efekti deniyor. Gürültü olmadığında beynin işitsel sistemi dış sesleri kapatır ve boşalan işlem gücünü içeriden gelen seslere yönlendirir. Beyin, sessizliği doldurmak için iç sesleri yükseltir. Yani sessizlik sesi yok etmez. Sadece seni kendi sesinle baş başa bırakır.